Hiche thei hi ahe hen in seiuvin lang, akah khat in sohlu tin na, sohlu toh vang kilou poi, sohlu thinglhang sohlu ko hipoi. Kei hin amin hi sah ding hileng, ahsi toh kilou in na, star fruit kati ding hin. Ahivangin kanute khat in asei a le hiche hi Kukiland sohlu ahi tin na. Ipi hile apatna pen in Kukiland a kon product, Kukiland sohlu hi khatvei ana try ta diu te. Tui jang chu ji jang um he. Li bou kan kilo hin na. Anei nu tamtah kilo an ti hin. Indol a kan kilo be nalai di. Hello, ka YouTube channel na ve ho jouse nabonchauvin sun pha. Tuni nikho hi kei hi Eli Rose actress nu te na hi an neh kachin, kan neh pat vang chu kakap tapoi na. Bongsa hon uvin, atui dandan chu ji jang um hi, kaha neh dandan chu. Tua hi an kana chai in, amaho in campus hi, ikhat iti kisei ding ham. Anom e na. Ipi ti ham na sei u la khohse cheh cheh toh kakilou in. Vlog kan bol popo la na tham hi ka edit in na. Buhsi jong kavei in. Chijeh chun tua hi, a in uva hi, a in campus uva hi hai jong aum in, kari pata jong aum in, aban teng le thei, thinglhang thei jong aum in, ihon sah pa fik iti uvin na. Aban le heibong lamkhong ho jong aum in, ipi thei ham hiche hi, kalo a pat a hi ken jong kahet lou hi in na. Ken vang amin sah ding hileng hiche ahsi toh kilou in na. Star fruit kasah ding, ahoi dan hi. Ale amaho hin asei uvin Kukiland sohlu ti uvin na. Hiche hi kan lo ahitan. Tua hi a insung vang hilou na. House tour hijongle campus tour joh ti ding tan na. Theiga ipi ipi ga a, aban le ipi ipi um am na, ti ho abon cheh kei in vetsah diu hintin. Hiche chun tuni nikho dingin vlog chomcha kasem hi ana vekhom tau hite. Ivet masang uvin thil khat sei, kasam hi, tunia hi kanaonu Chohoi, Eli Rose nu in hair color einupi hin na. Kiteh mong mong dan ahitai, kasam jong kang tai. Eiho hi tui neo then lou jeh ham, ipi ti jeh ham. Chapang jong asam akang in, gollhang kul ho jong kasam ho akang in, tehse ho jong akang gam tai na. Hijeh chun vlog ivat pan ding tah jeh uvin, Kukiland sohlu hi khatvei ana try ta diu te. Kalou dim dih dih tai. Kei hi kachi chinai thei dei kahi in na. Lum hi chu atam e ti jeh a kei hi ding chang tah kimangcha kei chulai lah hi. Lum hi chu anom popo le kathah pan ding tai. Hiche hin asung langa jong khun amin aum in. Hoi val behseh. Kilo chai ding ti. Chulanga jong hi amin dimset um chu. Kei hi neo lai geldoh um e chu ahilou le. Neo lai a chu, chi thei ho hi ana kilou jeh a na. Gamla ana kichi ji hin. Tulanga chapang hon vang hetapouvin te. Khantou machal dungjuiyin. Khangtou te, khangtou te, kati le, i khangtou behseh tauvin. Chapang hon jong a. Thei hi, ahi khat gam tapouvin ahi. Ahi gam tapouvin ahi. Niam deh jing e. As, kalo nom tam toh. Kaden kakhut kat lou toh. Lo lo a ga khel ha jong um kit e. Kilou man nai lou ana. Min val a. Chijat kan lo doh kit in. Oh. Ni kham set vang ka lo doh tai. Aban thei khat ana chu kit utin. Hiche hi lamkhong akiti in, asel nalai chi hi, YouTube ho jong i vet ahile, iti kisei ding ham. At pan pan uvin na. Mi a jong ahon jiuvin. Hiche hi, are, ipi ti kihon ham vang kin jong kahepon, kane khapoi me in na. Me tilouvin amin ting le ka kilo. Akine jin hiche hi, Heibong jong kiti in, Lamkhong jong kiti in na. Amin ting le, ka kilo tho tho ding hi. Eli Rose actress teni in campus in anom in na. Hi, aban le hiche thei hi ipi kiti ding ham. Hiche thei nga ni. Amin kahet lou chu o. Ipi kiti ding ham hiche. Ntu hin zoom te ding kate. Ipi ti thei kiti tam ho. Ho chu ipi thei te le angan ho hi. Koima chan solu ti hi. Ching. Tam ga tan chu ka den. Ai ba Heibong hilou a angan asan ti hi. A yellow color hi. Jackfruit ahipoi chu va chi, chi, chi. Angat neo cha cha ho hi. Solu. Solu vang ahipoi a. Amin khat um chu ipi ham khat. In campus u hi nom in. Chi ka loi pa Eli Rose. Nu jipa gari anian dan chu va gari. Chi hi a in vel a hin pahcha hoi tah tah tu in. Amahon gari hi alet khat aneo khat nei uvin na. Amahon gari neo jong tol thei poi. Hijeh hi kan lo doh he. Kolbu ne pan tauve. In jo le chi kaneh peh jong kan kap ding o. Video ham. Bian ipi ham naneh chu sausage ham. Nadu kei. Tua hi. Hilai hi thei jong um hin. Hiche thei vang hi ahut hile kilom e. E chi ahut e ve. Akine thei lou na. Ahut ti nahet diu ba ha. Chi hi. Akine thei lou te a. Achunga pa vang khu nalo be lou le, achunga khu min val a mo hi hi ta. In campus chu nom in. Amaho chenna in chu chi. Amaho chenna in chu chi hin. Tuni kei te, kei le ka u in sam vom lou ka kinun hi. Na kinu di ong. Partition um lou veranda parlour a nu hi. Hoilang ham a khat i ho um e nati na chu. Kolbuthei. Chapal a kichi na. Amaho hon hi Eden hon tin jong akihen na. Hai. Hai ho hi hoi thei mama jingin. Wow, mango. These are mangoes. Aban le chi hi Kolbuthei hi na, Kolbuthei vang hi kanai ngam poi ajeh chu. Chain lungmi cho khat um e. A kasei le kathah chet e. Lungmi cho hi chi tam. Chi, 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 chi. Chi. Lungmi cho khat jong um in, chi a kathah jia hi. Kei hin kakichat hin Kolbuthei jong atam gal lheh jingin na. Kolbuthei. Ahon hi anop mama jingin. Kolbuthei ho hi amin nai poi. Chijeh a hi kan vetsah nei ve. Champra jong hi aga um in, aga nailou um in. Chi hi Kolbuthei. Alet vanga hi dong nalai hi o, nahet diu chu. Let tahtah pha vanga dong nalai hi. Pontho mama jing uvin chang hai pung khat ana ga kit in. Jongla pung. Jongla pung vang hi neo nalai hin. Ga nailou hi. Hai thei chu. Lunghal sa. Khatvei la Delhi kache a chu. Hai pum. Hiche ho tibep kiti ding ham. Hiche ho tibep hi 15, 20 kipe hin ava tui lou hi na. Farm a hin ahanum kiti ding ham. India le cotton tabang um in na. Tui lou hi. Sa vang hi tui sat e. Thu kiri rau jat e. Chang hin Kolbuthei hin, Kolbuthei hi amin phat vat jep nalai hi in na. Phat sot tah in lah nalai di. As kei hi thingnah louna eng lah hoa kache le kalungmong ji chu nop kasa. Town thupipi lah sanga na. Ankam lei. This is the ankam lei. Hon neipa hin he un hi pipi tu kigot tam. Kajaosah re ham. Anoi lang bou ka pi na tu am. Tuni guju ni ta a. Chu chu na lho hang che. Hampa ban thilou ringa. Champra. Very small champra. Champra vang hi neo cha phat nalai o. Ale ting le choi hung ne phat ting le tam ta o. Aga vang hi tam in na. Ne phat vang chu khat cha ne phat nailou. Ei, kamu kha lou be khat kamu chi pa cha tabang khat. Ipi ai di o chi. Pi ham o. Hu kini thei mo chi. Ipi ham o. Kari pata. Kari pata hi chu. Dal la. Anu, aga pi chu kari pata ga, aga kamu kha lou. Ana bou si hi. Bongsa la jong tui a tui chu. Keiho Phailong ho kakimuto tauve ni hi KCC versus Haokip Veng ho. Kari pata na hi. Bongsa la jong ilha le tui a tui hin. Aga hi khatvei cha kamu kha lou apa ho jong. Ana ho vang chu tile en la kilha. Chi. Avom hi amin hi tile kilom. Kine thei di ba hai. Ana kine le, iti kine thei na lou da ma na. Kahe khatvei ga test nga. Kane. Akine thei. Tam pat na. Imacha sei kara. Atam pat na. Nilhah le bongsa kakihon dia kei kari pata na themkhat kala ta ni. Hung jao, hung jao. Tu charang ban nei ngap lou. Kari pata na hi nilhah le bongsa toh hon dinga kakilo pei pei ahi tai kei hin. Kin la hampa thin tin pha ham katin. Duty ho nisia na chi ji ham. Oh. Chi sa sa kilha ham vang kahepoi kari pata hi. Phajah han hijat jong hi. Hijat kalou doh tan kari pata tuni hat le bongsa toh kahon diu hin. Henge tuni hat bongsa kakihon diu hin. Keiho khun ei dan dan sang an chang kane. Chi dal la ong kilha thei hijeh hin na. Tui hi. Kari pata hi kamu jing in na. Kangpokpi la vang hita aga kamu kha lou hi. Aga lam kahet kha lou hi. Hoi dan chu aga chu. Pahcha jong man thei khop seh da hoi. Hoi dan. Kalungdong. Sehna hi in. Koi tabang uisa kihon nom ho. Nahung kilo thei jiu hi sehna. Wow. Namtui san. Chi sohlu phong in tun vang sohlu aga pu in na. Sohlu ga phat vang hi nailou dan. Ava chi sohlu hi ga jong la ki khat athi du atai a hoi hi. Api ti ham. Gop deh du jing in na. Changmai. Changmai phung. Na changmai u cha kisim thu toh kilou e. Neo cha cha. Amin jong um, amin lou jong. Amin u hi lhum nan tam. Lhum nai a. Phung san dan toh chun. Aga neo thei lam chu lit le pha di a neo cha cha. Neo cha cha pa. Phung san dan lang chu kari. Building sang in asang e. Neo cha cha pa hin. Chi hu gu hi kit nin na. As, nuk kasa le. Eden hun e, Eden hun. Cha hu lou na tong pa um in. Van le, hicha hi, thingphung noiya hi, khun peh kitu hin, haithei chi vang hi, farm a hi dan te le thei dan chu na, tui jong tui hinte. Hai thei hi. Alet thei val behseh in tui ding jong kagingcha tapoi. Veta vang u khat bou seh jong hiti pha hi. Ka rei hi. Hiti pi khu. Kine jong na tui ta hi le ta. Chi hi belhing. Belhing ahin na. Amaho hi en chen tham kim a kim e. Belhing ahin. Hiche belhing hi ana ho hi gilpi hat lou hon akiom a kidon le, akidam thei ti jong um in na. Eiho local scientist ho sei, local doctor ho sei. Akiom le atuin, akhai na vangin na tui lou, avanga chu dam thei na he ti ve. Chi hi ipi tam, chi hi ipi ham o. Apang kamu kit in. Kei hi ipi tam. Kei thei te. Hei, tuta in kol nu jong hi. Ka boi pet ta. Hai ho hi, ane ding um lou phat a tula mo khi lha lha he ta na. Koima chan ane lou he ji chu. Min nai lou jeh a ane lou dan he. Kei hi lang vang ka ne pan di tai min le min lou thu um he. Kei hi thei thu ka du in, kausi to sa ma khat ka hi ta na hi. Hai thei ga vang cha ji jang um hi. Ka dei thei val behseh. E tat jong me tat, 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 tat. Tat neo lai a tat. Tat he kha na um diu ba ha. Chi khu neo cha khat a ga. Ga la pong ga kimu puin. A ga he tam behseh pun. Li la ngam khat ka mu e, tat he. Alet phat le hin, atua tui ji. Chi hi, ipi thingphung ham ka he tapoi. Anop min na. A campus u vang hi nop mong mong e. Chu hi, Christmas phat jong le min decoration in jong amang jin na. Mo in hi, pahcha ho jong hi. Hiti hin hoi sese le kitu na ga nai pui in. Ya pa nai pui in. Chi welcome pa hin. Hi well khat aum e. Nakali well. Imacha um lou. Ipi ta imacha um lou tam ka het he well hi. Hichi thei hi pan na bei hi. Aga um lou. Aga um lou pan na bei. Hichi hi lusu kiti de ham. Ahi in na. Chi lusu na ahi in na. Anop min. Nop kasa mong mong e. Kei vang chu gu ju le nop kasa pen e. Pamlang department ho sisi hin ipi na bol a ham? Ha? Ka hung kap diu chu. Pamlang department ho hin ipi bol ham ka he tapouve. Asunga lutna khat nei tau te. Heni hin de ruang le chanu khonung di thu se le na thi nung phat na tu te na cha te na. Eli Rose te pi neo nu he. Khonung pe le ahung kibat phat le hin lung halou mam di bou chu ke. Thum nai. Sweet corn. Jingkah a chu. Ai ja chu matan kithou ji le chu nu. Na tahsa jong pha ding, na dudu jong na mu diu. Koi hile mou thase chun mala neh di hi. Ajipa hi mi vangpha tah ahin. Ji phal tah, ji hoi tah kimun. Ama hi anu neo hi kit ne. Lhangnu hausapi. Eli Rose te hi, atepi te hi, alimu kilou soh kei hi. Acha chu khat aphat le abona phai ti na het diu ahi jeng e. Oh. I sopi pau hi in, ama hi amounu. Sinam nu. Nakdoh nu. Aji jang um poi tuni ka kimuto cha nop in. Hun la ang ka ve ta in. Keiho ka khantou dan hi ve u, ka insung vang pahcha pa ahi. Chi hi artificial hi sa vin ate. It's natural. Natural flower. It's grown in our common room step. Nom a nom he. Tua hi ipi hile kei thei ni hung kipan ta ding kate. Chi kari pata hi ka mu mu jing e tin ai vai khat ka mu kha lou. Apa ho ka mu kha lou aga ho. Ipi hia ka tin ti le ana ga chu la. Tua hiche kan neh pan di tai kei hin. Hiche nehna khat kan nei pan di tai. Jo a thei ka lo chu kan neh pan di tai. Sabas. Neo lai a thei kine nei jeng hin. Tu langa hi thei jong hi kimu kha talou na. Thinghang thei. Tui mong mong hin. Ka lo chai chet na gu hi kigu he tua hin na. Gu ju kigun. Kei in thei ka kivalin. Ka tupa video ka kikap sa in. Eli lo sapa hin. Mi video ang kap thei. So le hung kap na yo ka tu chi. Beta itabang ham kan vetsah diu nei ve. Nai chka da. Ata. Thei hel hiam hilou he na. Ata he cha he. Tui mong mong. Kan neh le ta sin ka tau ta. Atui kai mong mong e. Aya ata. Ata ta. Atui dan lum ke. Na chi u lo ta ma. Kei ni ka po ka te. Tong ki le pi. Nang nom de. Ipi a? Solu tui um ham. Lhang mo sipin solu tui in pupin. Hinna le damtheina ka don de. Chi ka lunghal vale. Atuina jat chu mi ti ka neo lai na. Moljol a kana chen la ka gel de. Tui mama jing. Lo ding tam tam na lai han chi kan kilo do han. Chi ka kito chai ding. Lo ding ka kilo be na lai de ta han. Aval dan hi ka thet nam ve vo. Kei jong thinglhang mi kahi ti chu proof na dia kan ve le o. Ga lhum kei he tui dan chu. Aji jang um hi. Ve vo chi, ta hi apuna na, alom changa kan het di. Wow. Ka mit lem kikeu ding a. Atui dan dan chu sei di machang. Ange ka YouTube channel ve ho jouse, na tau te. Kei in pahcha kiti ho hi ka dei e na. Gancha, uicha, acha hong ka dei vanga ka vah nom lou. Ka thei nom lou, mengcha kiti ho na. Pahcha ho jong hi ta hi kera tuipi ti ho hi kei ka hina hi kit lou. Kei a chu len jap jap ding, va jap jap ding. Va kira va ri ti ho kei. Hita mong khip khip ma na to ti ho hi. Kin ka bol thei poi. Pahcha lei jong hi anop mama jing in. Apon thol he jing in. Tua hi badminton kichem teni hi. Hiche aneo pen khu actress Sohoi cha hi. Lala dinga hi aneo pen ahi in na. Ama hin cha pasal thum anei ahi in. Na min chu ipi tire sei tire ra. YouTube mari. Ding ta hoi se le. Na min ipi tire? Benjamin. Ale, papa min ipi hai? Heukai. Hoi tan di ta kon. YouTube ma chu. Papa min chu Heukai. Mama min lai le? Choi Hoi. Mama album na tho min chu he nam? Ipi? Hetalou. Eli Rose. Eli Rose na. Eli Rose ana tho hin. Chi hi, aneo pen pa chunga hin. Seilunglen, amin hi. Hina chana len, dina chana. Seilunglen hi ma ha ha hoi. Mon sa ra hoi pen e Seilunglen hi. Seilunglen a hoi pen e, ata pen pa vang chu let ta pha tan na. Chi kari pata ka hisah le hilou he. Akilo dan chana chu. Anop in. In hi. Nop kasa mama jing e. Ahi nu hi. Goju kigot to hile adang dih deh na. Dang dih deh kiti ti kisei de ham. Ai khat that nin. Nop kasa mama jing in a campus u hi. Kei hi hoilang gal khat um am. At langa kana kiloikhompi ho hin eingailu lheh jeng uvin na. Niseh a sa le nga nga nei neh sah u. Chi Lusuphung. Hosana. Hosana kiti te chu hin na chi. Lusu. Hoi val val le. Hai hi chang hi hai. A jong a pun in a ka kit ni. Chi vang hi ipi na ham ka he he. Na thu hi. A ke en numei ho sangkhol design te kilou in. Ipi na ham vang ka he pon. Tuni nikho hi na. Gu ju kigu in ka lunghel in. Chilanga kho theiphung um hin, theiphung vang hi ka kai khat tapoi. Hai jong hi tamtah ga in na. I chi thei hi he. A min ka het lou chu. Ipi kiti tam u chi thei hi. Ipi tam u a min hi. A he hen comment a hin sei vo chi thei hi a min ka he poi. A hoi a hoi hi in. Thu chim keng hi thu val sat hi. A thei hi na. Tui mo mo ngai. Hicha hi. A phung he a let he, let tho he phung hi. Nan vetsah ving o. A ga khu va mun tina ga. Chung na jong. Bo lha jeng. Green, yellow lha jeng. Green hi poi yellow that hi na. Ngon hi ta hi. Phung pum pe ga jeng hi chi. Ipi thei ham chi a min hi ka he mil mil jeng e. Hai vang to tam e, Delhi um dai hi na le kiducha lheh di hin na. Ducha lam mama jing in tun jong. A thei tu nan vetsah ving ka te chi. Ipi thei ham ken jong ka he poi na. Chi hi. Iti. Star fruit. A thei min ipi kiti ta de. Chi hi. Solu hi poi. Vai solu hi poi. Ipi thei kiti di ham mo ka he he a. Solu category hi a vang a solu hi lou. A min ka he ta he a. Ka YouTube ana ve ho no mo sa hi vo chi vang hi lungset tah a min ka het lou he. A he hen comment a hin sei vin lang na. Khat le ni kan lo di. Vai solu. Burma solu. Ka he he a. Burma solu ti India ga le India solu he jeng e. Ka he tai Kukiland solu he solu. Kukiland solu he ti ve na. Ha? I angai poi he ti hem na chi. Vlog nga di bou sa ka ti bou e. Hichi solu hi amin ka he tapouvin. Khat in Burma solu tin, khat in ipi solu ti ham. Solu min hi ajat jat ka sei le achai chai na in. In neinu chun Kukiland solu he ti he o. This is what we call Kukiland solu. Ipi ham henu nei het na ma nangin amin. Henu jong Kukiland solu he ti. Ale ipi hi jong. Ka u te nen ne jeng e. Ani hana min ne lou na. Pai chi solu kan ne de tai. Ellie Rose actress nu house tour chu ibol chai tauvin. Vlog hi nitin a ka kimanchah nau ahin na. Adang dang jong in vet jing jing diu ahin. Hoilai lai a iti ti ka kimanchah am na. Apha ka kimanchah am, asia ka kimanchah am. Ka tham le vom ke. Ka YouTube channel ho, ve ho jousen nahet diu ahin na. Hijeh chun ase lama kimanchah sangin. Sorry, an ka han ni behseh ka sei a. Chijeh chu ase lama kimanchah sanga apha lama kimanchah hi tahsa lhagao damna le kipana pen ahi. Hijeh chun ipi hile ka vlog na ve ho jouse nabonchauvin sun pha, abana ipi kan bol kit diham vlog, update ana bol jing jing u tin ka YouTube channel na ve ho jouse chunga nabonchakei chunga kipa thu ka sei e. Nabonchauvin sun pha.